Здесь у нас раздевалка для сотрудников, то есть ваша личная комната. Здесь ведётся приём детского отделения. Нылпиослы висъет, быдэ вуэмъёсты эмъян инты, аптека. Табере ваньмыныз кузёяськоз егит фельдшер. Та дырозь ньыль толэзь ӵоже татын Надежда Рябова ужаз. В целом, может, год-полтора не было вообще медработников в деревне. Это очень, конечно, плохо. Они все приезжали к нам в Бию, вот за 5 километров мы их обслуживали. Голова чё-то болит. Давайте давление померяем. Зямбай гуртэ лыктыны соглаш луиз Можга медколледжез йылпумъям эмчи. Анае пумит вал, шуэ Михаил Охотников. Но пияш юн воргорон сямзэ возьматӥз, лыктӥз. Фельдшерез татын кема возьмазы. Нош егит ӧнерчиез кыскон понна ФАПез но выльдӥзы, солы корка но басьтӥзы. Та ужъёслы возёс бюджетысь оглом миллион но ӝыны манет уксё висъямын вал. Милям колхоз 70-тӥ арысен уже рентабельно ужан кутскемын. Чтоб рентабельно мед ужалоз, калык ужамын в своё время туж зол. И всё равно время ортче, адями пересьме и висьыны кутске этот. И чтоб на месте гуртлэсь палэнэ кошкытэк мед быгатозы соос укол басьтыны, капельница басьтыны, ну, эмъяськыны мед быгатозы. Очень приятно нам встречать вот такого молодого, тем более парня, в декрет не уйдёт. Коркалэсь усьтонъёссэ вуоно семьялы кузьмазы. Михаил Охотников Зямбай гуртэ яратоно нылашеныз вуиз. Кин ужасьёс кулэ, ми, конечно, пуктӥськомы корка, но таизлы туэ гинэ кутским, соин ик басьтӥм корка. Пуктыса ӧм вуттэ. Озьы каждой ужасьлы, фермаын кулэ-а, медицинаын-а, школаын-а, ми ваньмызлы тыршиськом басьтыны. Егитъёслэн та корказы но огдырлы гинэ. Соослы нимысьтыз выль юрт ӝутозы. Уж кутскемын ни, фундаментэз кисьтэмын. Елена Егорова, Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Я кушать хочу. Так уж целый день уже здесь.